On hästi välja kukkunud, et eelmine aasta me rääkisime Indiast ja täna me räägime ka natuke sealt nurga maast ja räägime Jaapanist ja mul on väga hea meel, et Monika tuli meile seda maad avama oma vaatevinklist ja siis täpselt räägib teile, mismoodi ta sellega suhtestus. Mul on väga hea meel kõiki näha siin. Ma ise pean nüüd jätma teid üks oma pealt, sest kui kevad alles tuleb, siis kevadised viirused on juba kohal ja ma pigem ei ole neid siin levitamas edasi, et nautige tänast õhtut ja eelreklaamina ütlen kohe ära, et aprillikuu esineja teema on olemas ja tuleb väga selline väike vihjane, tuleb selline majanduslik teema. Aga ootan kõiki ka aprillikuus ja nüüd ma annan sõna siis Monikale, et palun, saal on sinu. Aitäh! Tere! Mina olen Monika Reinen, praegu töötan Välisministeeriumis. Ma pean kohe alustuseks ütlema, et mul on väga hea meel siin olla ja mul on hea meel, et mind kutsuti siia. Katsun nagu seda traditsiooni siin väärikalt nüüd edasi arendada. Aga räägime siis Jaapanist ja ma pean kohe ütlema, et Jaapanis ma elasin aastatel 2000–2008. Nii et sellest on nüüd, kui ma tagasi tulin juba üsna pikka aeg tagasi. Ühest küljest see muidugi on aidanud kõike neid mälestusi sättuda ja võib-olla ebaoluline on ära ununenud ja kõik, mis on meeles, see on oluline. Teisest küljest muidugi Jaapan on oma elu edasi elanud ja eks siis need minu muljed on 10 aasta tagused, aga võib-olla midagi huvitavat siiski. Ma ei tea, ma istuks hea meelega. Nii siis ma läksin sinna ülikooli. Ma sain Jaapani haridusministeeriumi stipendiumi, mis on kõige parem moodus või kõige parem stipendium sinna minna, sest Jaapanis loeb see, mis on sinu staatus. Ja kui sa oled ikkagi Jaapani riigi poolt välja valitud, siis kõik usaldavad sind ja sul on kergem seal oma igapäevaseid toimetusi teha, nagu korterit üürida või pangas arvet avada. Ja see raha oli ka üsna okei, et esimest korda elus mul ei olnud raha puudust mis muidugi ei jäänud kehtima, kui tagasi tuleb, siis tekivad puudused jälle. Aga ma jõudsin sinna 4. oktoobril aastal 2000 ja sellel esimesel päeval ma panin tähele 2 asja, mis jäid nagu mind saatma terveks selleks ajaks ja ma arvan, et nendesse ma usun siiamaani. Esiteks ma sain aru, et Juri Lotmanil on õigus, nagu ikka. Aga selles mõttes, et see identiteedi tase, mis sul tavaliselt on, see muutub vastavalt sellele, kus kohas sa viibid. Et ma olen ise Audrust pärit ja kui ma lapsepõlves elasin Audrus, siis need pärnakad, need olid ikkagi linnast, nad olid täiesti teistsugused. Ja siis, kui siin Tallinnas käia või olla, siis saad aru, et need soomlased on täiesti teistsugused. Nad on ju soomlased, mis neist tahta. Ja seal Tokyosse siis jõudes, ma olin Finnairiga ja sama lennuga tuli üks Soome tüdruk, kes läks samasse ülikooli nagu mina. Ja siis tema niimoodi avas üli, võttis mind vastu, et tere, et me oleme õed, et mõtle, sa oled Eestist ja ma olen Soomest. Ja nii oligi, et kui sa seal elad, sa saad aru, et kõik see identiteet, mis sul on, tekibki selline Euroopa identiteet, et sa oled Euroopast, et see just Eesti või see juba on liiga detailis, sest sa vastandud sellele kohalikule, mis ei ole Euroopa. Isegi ameeriklased tunduvad ikka täitsa samad. Ja ma arvan, see kehtib nii Jaapani puhul, aga üldiselt ka Aasias, et nii kaua, kuni me ei leia mingid marslasi endal või veenuslasi, siis tõenäoliselt see identiteet, et eurooplased või läänlased jääbki meie kõige suuremaks tasemeks ja asiaadid tunduvad ikkagi erinevad. Ja teine asi, mis ma sellel esimesel päeval siis tõdesin, oli see,
et üks riik suudab oma imidžit, mis ei pruugi üldse olla nii väga kehtiv sealsamas riigis, lihtsalt oma imidžit müüa maailmas hoopis teistsugusena, kui see seal koha peal on. Sest ma läksin sinna, elasin ühikas alguses ja et ennast ühikasse sisse registreerida, lähed sinna ühikate mingisugusesse keskusesse või administratsiooni. Aastal 2000, seal on ühtegi arvutit laua peal. Seal oli tohutult pabereid, tohutult mingit papkaani, tohutult tolmu, hästi palju rahvast istus laudade ümber ja selline tohutus segadus, selline tohuvabohu. Ja siis need ühikatoad ei olnud mitte kuidagi erinevad mingisugusest Tartu kõige viletsamast ühikast, seinad hallitasid veel lisaks. WC oli koridoris, mis tähendas, et on auk põrandas ja selline. Ja kui meie siin mõtleme Jaapani peale, siis mis meil tuleb, et kõik on selline kliiniliselt puhas, hästi vaikne, kõik on detailideni paika pandud, kõik need toidud on sellised miniatuursed ja väga ilusad ja siis kuskil mingi väike kirsiõis langeb ja selline pentatooniline mingi šamiseni muusika. Et seda leiab ka muidugi, see on seal olemas, aga see ei ole selline valdav elustiil, kui sa sinna satud, et siis see ei saada sind igapäevaelus. Igapäevaelus siin saadabki see tolm ja segadus ja mingisugused pappkaaned. Et sellist high-techi on kuskil laborites sel ajal, kui meil juba oli ikkagi väga arenenud kõik võrreldes sellega, mis ma seal kontorites nägin. Ma arvan, et samamoodi me Eestis müüme omasid seda digi- ja küberkuvandit võib-olla palju rohkem, kui me ise suudame tegelikult siin toimetada, sest me ju väga palju R&D-d enam sinna ei pane, mingid uusi lahendusi pole viimasel ajal välja tulnud, aga seda kuvandit me suudame ikka müüa, nii nagu jaapanlased suudavad oma high-tech ja mingit lakoonilist ilu müüa välismaal. Et need kaks asja nagu torkasid kohe silma ja jäid mulle väga meelde. Aga mis ma seal üldiselt tegin? Nagu ma ütlesin, ma läksin sinna ülikooli, õppisin ülikoolis, tegin lõpuks ära oma doktoritöö ja vahepeal muidugi sa ei suuda kogu aeg ülikoolis olla ja siis otsisin igasuguseid muid asju, mida saaks seal teha. Üks asi, millega ma üsna kohe alustasin, oli inglise keele õpetamine. Ma ei ole mingi täiesti tavalisel koolis käinud ja inglise keel on täiesti tavaline. Ja siis ma ikkagi kandideerisin, kuna ma kuulsin seda, et seda on väga lihtne seal inglise keelt õpetada ja lisaraha teenida ja näha seda ühiskonda nagu teise kandi pealt. Ja läksin siis vestlusele ja minuga koos ootas järjekorras, kes oli minu konkurent, kes ka sama kohta tahtis, üks ameeriklane. Üks poiss, kes oli sündinud Ameerikas, rääkis puhast Ameerika keelt, ameeriklane, aga ta ema-isa olid jaapanlased, nii et ta nägu oli jaapanlase oma. Ja loomulikult mina sain tööd, sest see kool, nemad ei tahtnud mitte seda, et seal õpetaks mingi Jaapani näoga inimene puhast inglise keelt, vaid et oleks välismaalane. Need hästi palju topeltstandardeid, mis ühest küljest kindlasti häirivad meid ja me ei saa seal nagu ennast kehtestada kuidagi, sest sa oled alati välismaalane, aga hästi palju on ka meie kasuks neid topeltstandardeid, et lihtsalt kuna sa oled mingisugune blondi kuskilt Euroopast valge nahaga ja suurte silmadega, et siis sa saad selle töö, kus su kvalifikatsioon on viletsam, kui sellel ameeriklasel oli. Aga need on need koolid, see kool, kus ma õpetasin, oli selline nagu õhtukooli tüüpi. Nimelt, et kui lapsed käivad päeval koolis ära, siis nad ei lähe mitte kuhugi trenni pärast kooli, vaid nad lähevad õhtukooli või inglise keeles cram school, kus nad lihtsalt uuesti käivad üle kõike seda, mida nad päeval õpivad, et lihtsalt eksamiteks nagu harjutada. Ja kui nad oma sellele cram schoolile siis reklaami teevad, siis nad tahavad, et seal oleks mingi välismaalase nägu seal pildi peal, mitte kõik jaapanlaste nägu. Nii et seda on hästi kerge leida.
see inglise keele oskus on teisejärguline, seda enam, et sa tõesti õpetad mingeid algklassi lapsi ja alustad seal nullist, et mis siis ikka. Ja siis sealt edasi ma leidsin veel mõned inimesed, kes tahtsid nagu isiklikku tundi endale, mis oli ka hästi kasulik. Ja siis hoopis omaette kogemuse andis mulle üks firma. Ma leidsin Tokyos ühe firma, audiitorfirma ja raamatupidaja ja audiitor, kes tahtis ka inglise keelt õpetada oma inimestele. Ja siis meil tekkis selline grupp, mingi parimatel aegadel võib-olla 20 inimest, enamasti 10. Mitu aastat käisin seal firmas, üks kord nädalas õhtuti ja mis need inimesed seal olid mingi 55–70, ega nad ju enam midagi juurde ei õppinud, aga nende lihtsalt meeldis see, et keegi inimene käib ja see oli siuke sotsialiseerumis asi nende jaoks. Et nad saavad õhtuti kokku, vabamas meeleolus, saavad seal omavahel suhelda ja siis on mingisugune selline vaatamisväärsus, mingi välismaalane, kes õpetas ühtlasi inglise keelt ja nendega oli mitte ainult see õhtune õppimine, vaid siis alati peale need inimesed, kes siin piltide peal, nemad ongi sealt sellest firmast. Me käisime pärast tööd alati kuskil koos söömas ja need toidud olid super, sest nemad teadsid kõige paremini kõiki neid kohti, kuhu minna. Hakkavad neilud käima praegu. Ja siis me käisime, mis nende jaoks on hästi tähtis, mida nad tahavad omavahel teha, aga kui keegi siuke välismaalane on veel põhjuseks, siis on seda lihtsam korraldada mingitel reisidel koos, nagu me siin oleme. Kuskil mingis Jaapani hotellis, kus on nendel, ma ei tea, kui palju teist on käinud Jaapanis, et on need ryokan tüüpi hotellid, et siuke Jaapani stiilis ja siis sul on mingisugune vann seal värskes õhus kuskil ilusa vaatega, kus on mäed ja mingisugused lilled ja midagi. Ja siis seal sööd nendega, laulad karauket ja veedad aega, et paar tükki siukest reisi. Siis me käisime isegi kuskil välisreisidel selle sama pultiga lihtsalt. Käisime Palil korra ja korra Guamis, et nad tahavad, nendel meeldib siuke sotsialiseeruda, et nendel ei ole, et kell 5 pastakas kukub, ma lähen koju ja nüüd mul on pereelu. Vaid vastupidi, et see tööelu võtab hoopis palju rohkem aega ja energiat. Ja perekond on lihtsalt kodus ja kui naine siis tegeleb pereeluga ja siis enamasti mehed on siis need, kes kuidagi käivad väljas ja siis seal on palju reegleid veel, et kes kinni maksab kõik selle ja missuguseid jooke juuakse ja kui naised on kaasas, siis tuleb veini juua ja muidu juuakse seal kõike segamini. Alustatakse õllest ja siis lähevad viskid ja kõik saked ja kõik asjad segamini. Nii et selline pärast tööd mingisugused koos olemised on hästi tavalised ja siis ka koos reisimised on hästi tavalised. Ja seda ma siis tegin ka nendega. Siis järgmine asi, mida ma tegin seal lisaks koolile, ongi nüüd need pildid on sellest. Ma käisin, kuna ma õppisin Jaapani poliitikat põhimõtteliselt, siis ma läksin nende valitsevasse parteisse, kes on praktiliselt terve peale sõjaaegse aja võimul olnud väikeste vaheaegadega. LDP, mis on see liberaaldemokraatlik partei, kõigepealt nende peakontorisse välissuhete osakonda tööle ja siis pärast Kono Taro kontorisse, kes praegu on juhtumisi välisminister. Et käisin mitte vist iga päev, aga suhteliselt tihti seal tema kontoris, lihtsalt siis ta andis mulle mingeid ülesandeid. Näiteks mu esimene ülesanne oli välja uurida, kuidas Jaapan kasutab oma seda arenguabi ja kõigepealt, kuidas ta on kasutanud seda Euroopas. Oma esimene kõne oli Estonia teatrisse muuseas, sest Estonia teater on ka saanud mingit arenguabi korras, mingisuguseid valgustuslahendusi ja mingid helitehnikat ja midagi, et kas seda kasutatakse või ei kasutata. Ja Euroopa oli väga lihtne ära teha, aga siis kui Aafrikat pidin tegema hakkama, siis see kontakti võtmine, kes seal üldse on, kuhu see kõik on läinud, mingit kodulehti ei ole, mingit kontakti ei ole,
see oli hoopis keerulisem protsess, aga lihtsalt jällegi näha seda nende tööd seal. See on see kontor ja siit te saate ka natuke aimu sellest eelmisest pildist. Seal samamoodi niisugune paberid pahn ja niisugune suur segadus, et see valitses nagu igal pool kontorites, millest ma olin väga üllatunud. Ja siis, mis mu ülesanded veel olid, Jaapanis on poliitikutel hoopis tihedam side oma valijaskonnaga, selle oma ringkonnaga, kus nad kandideerivad. Nad käivad võimalikult tihti. Iga nädalavahetus oli Kono oma valimisringkonnas ja siis tihtipeale toodi bussidega neid valijaid hoopiski Tokyosse, et siis näidata neile Tokyot ja näidata neile seda parlamenti. Ja siis juhtus paar korda niimoodi, et kõigil inimestel, kes seal olid meie kontoris, oli kiire, midagi oli vaja teha ja siis nad ei saanud aidata, et see bussitäis neid mammikesi tuli kohale. Ja siis olin mina see, kes vedas neid ringi mööda seda nende parlamenti ja tutvustasin neile, et siin on sellised ruumid ja siin on selline mingisugune kivi ja see on mingisugused toolid on siit toodud. Kõik olid väga nagu rõõmsad ja niimoodi, et mingi välismaalane, see välismaalase selline... aga anna andeks, mis keeles sa põhiliselt suhtlesid siis? No seal ma rääkisin jaapani keeles, et sa ei saa nende mammidega inglise keeles üldse. No tööalaselt ma suhtlesin jaapani keeles. Alguses ma õppisin Tartus natuke aega. Mul oli mingisugune grammatiline nagu baas olemas. Kui ma läksin Jaapanis, siis ma sain aru, et ma ei saa mitte millestki mitte midagi aru. Aga see stipendium nägi ette, et pool aastat sa õpid ainult keelt, et sa ei hakka oma mingit eriala üldse õppima, sa ei käi üheski muus loengus, hommikust õhtuni ainult keelt ja siis saad nagu selle mingisuguse taseme juba. Ja siis, kui ma hakkasin oma erialatundides käima, siis oli muidugi raske. Ma saan aru kõigest ja siis tahad ka midagi tarka öelda ja siis ei oska ja siis tulevad need laused sellised mingi lasteaiadas. Aga järjest niimoodi, järjest paremaks läheb ja järjest kergem on. Ja keele mõttes ma vaatasin hästi palju telekat. Nii kui ma kodus olin, ma panin teleka käima. Vaatasin igasuguseid seebiseriaale ja uudiseid ja kõike läbi segi. Sest kogu aeg et seebiseriaalid on täiesti kasulikud keeleõppeks, mina avastasin. Sest seal on nagu reaalsed elusituatsioonid ja sa hakkad lõpuks aru saama, sest pilt on kõrval, et see ei ole ainult tekst, mis sa kuskilt õpikust loed. Et see oli väga, väga lahe või väga kasulik oli see telekas minu meelest. Ja töö juures ka, ma ei tea, eestlasele kogu see hääldus jaapani keeles on üsna kerge. Et ma vaatasin ameeriklased või britid või austraallased, seal oli väga palju. Nende jaoks on hästi raske, sest nende suuehitus ja kõik see on hoopis teistsugune või see harjumus oma lihaseid kasutada, aga eestlase jaoks ei olnud üldse väga raske. Raske on muidugi kirjutamist õppida, aga siis õpid ära. Nii, aga jah, te võite vabalt vahele küsida, et ma hea meelega räägin vahel. Seal, mis ma veel selle poliitika kohta ütlen, et seal, mis need pildid olid ka, vahepeal kõikides nendest autodest, näiteks see valimisprotsess, meil just need valimised lõppesid. Tokyos või Jaapanis üldiselt valimiste ajal olla on lihtsalt masendav, sest see on nii lärmakas. Nad käivad mingite väikeste bussikestega, mis on spetsiaalselt ehitatud valimiste jaoks, kus nad saavad oma nimed sinna riputada ja siis seal on suured need valjuhääldid katusel. Nad sõidavad siukse, ma ei tea, kiirusega 10 või 15 niimoodi venides ja kogu aeg nagu paiskavad oma seda sõnumit, et hääletage minu poolt, hääletage või selle kandidaadi poolt. Et tema ütleb seda ja tema teeb seda ja ta on kõige parem ja hääletage, hästi lihtsustatud sõnumid, aga see kogu aeg kordub ja pidevalt nagu üks auto läheb, teine auto tuleb, jälle keegi teine kandidaat ja järgmine, et see on nagu tohutu lärm ja siis nad peavad ka kõned, mis on teised bussikesed jälle, kus sinna katusele saab minna, siis nad ummistavad ära need raudteejaama esised
ja rahvas tõesti läheb ja kuulabki neid, meil ka inimesed seal kuskil Kristiine keskuse ees, ma nägin, oli mingid telgid püsti, aga vaevalt seal keegi nagu kuulama ja siis võttis oma nänni ja läks. Seal inimesed kuulavad niimoodi paksult rahvast täis, kui ikkagi nagu mingi tuntud poliitikud tulevad rääkima. Et see on niisugune tohutu lärmakas aeg, valimiste aeg. Kas sa Barutoga ka kokku said? Jah, nii siin ongi mul pildid parasjagu, et ma olin seal, kui ta tuli ja nad tulid tegelikult alguses kahekesi ja see elu on seal ikkagi väidetavalt väga karm, eriti ma ei tea, korpides ma ei ole ise kunagi olnud, aga ma saan aru ka, et on väga hierarhiline see süsteem, aga ma arvan, et sumamaailm elab nagu veel keskajas. Sest nende see hierarhia, kui sa lähed sinna nullist, siis sa oled tõesti mitte keegi, palju hullemas olukorras, ma arvan, kui ükskõik milline rebane. Ja keelt ei oska ja tohutud reeglid ja sa pead kohe hakkama midagi tegema. See oli väga raske, nii et see üks poiss tuli tagasi Eestisse üsna kiiresti. Aga Kaido siis jäi ja lõi ka väga korralikult läbi, et ta oli väga tubli. Ja ta oli väga-väga tuntud. Muidugi sumo on Jaapanis selline teatud määral nagu nišiala, et seal on inimesed, kes seda jälgivad ja nad on fännid ja nad käivadki kogu aeg vaatamas. Aga sa ei lähe sinna ükskõik kuhu, et need kohad, kus see võistlus saab toimuda, palju neid on Jaapanis, mingi 4-5 tükki. Kuskil Hokkaidol ei ole kunagi olnud ühtegi sumovõistlus, sest seal ei ole seda sumoringi ja need inimesed on ükskõik, et nad kunagi ei satu sinna. Või võib-olla nad käivad ära, aga see ei ole nagu selline, et nüüd mul on oma mingi lemmik ja ma kogu aeg käin vaatamas teda. Et see on mingi seltskond inimesi siiski, kes käib. Aga ma käisin nende samade inimestega seal, kellele ma inglise keelt Tokyos õpetasin. Nendel väga meeldis käia ja siis seal on väga suured erinevused, kas sa istud seal kuskil lae all või sa istud seal hästi selle sumoringi lähedal. Seal, kui sa istud väga lähedal, sa näed kõike seda lihaste tööd ja seda mingisugust energiat, mis sealt tuleb ja neid mingid iigipritsmeid. Et see oli väga lahe kogemus seal väga ees istuda. Kui sa muidugi päris esimeses reas oled, siis sa võid ka nendega pihta saada, kui nad niimoodi suure hooga sealt lava pealt maha kuumutatakse. Peab olema ettevaatlik. Aga natuke eemal, kus olid need padjakesed, sellised lillad padjakesed, et seal oli täitsa hea istuda. Mis siis veel? Siis on siin veel mingid pildid templist vist just läksid mööda. Et ma ei mõelnud midagi, et ma peaksin kuidagi budismi nüüd õppima hakkama või kuidagi budistiks hakkama, aga mind lihtsalt huvitas see, et mis seal templis siis päriselt toimub. Siis ma leidsin selle sama Soome tüdruku kaudu ühe templi Tokyos, kus me käisime siis aastas mõned korrad, aga siis sul oli võimalus sinna tõesti jääda nagu mungaelu elama. Et lähed sinna ja oled mingisuguse paar päeva seal. Nendel on mingid oma kalendri järgi, nendel on kindlad sellised sessioonid, et kuskil uue aasta alguses, siis augustis ja vastavalt nendele budistlikele pühadele ja asjadele toimuvad sellised pikemaajalised sessioonid. Siis ma käisin seal. Ööbid seal ja siis hommikul, ma ei tea, kella 4 on äratus. Siis lähed istud, seal on mingi eraldi ruum, kus lähed istud mingisuguse lavatsi peal ja siis vaatad seina. Ja niimoodi 45 minutit järjest, niimoodi istud sirgelt, jalad niimoodi ja vaatad seina. Ja siis on mingi 10 minutit vist on kõndimist, väga reglementeeritud kõndimine, niimoodi sa pead, niimoodi jalad käivad ainult nii suurte sammudega, seal vaikselt kõnnid. Ja
ja siis istud uuesti ja niimoodi terve päev ja lõuna ja hommika õhtusöögid on vahepeal, mis on jälle hästi reglementeeritud, kuidas sa täpselt sööd, mis järjekorras, mida sa tohid juurde küsida, mida ei tohi juurde küsida, selline budistlik dieet. Ja siis on vahepeal on ka templi koristamine ja siis on nagu tund, mis tähendab seda, et preestriga koos siis sa loed mingit vana teksti, mingit klassikalist buda teksti, et mida siis mingi suur õpetaja on kunagi öelnud ja need on nii rasked tekstid, et ilma selle õpetajata või selle preestrita see tavajaapanlane ei saa sellest aru, et siis peab olema nagu kommentaar juures, et sa loed mingit vana teksti. Need on need autod, tulen hästi tagasi. Siin on see valimiste kihutuskõne, kes hiljem oli välisminister, ta alati kandis omast seda mingit punast tooli kaasas, sest ta oli nii pisik, et ta ei paistnud muidu välja. Ja siis, ma vaatan, kas siin oli see tema auto ka. Siin näete seda rahvast, kes on ummistunud ja kuulavad seda poliitkihutuskõne ja sellise auto peal nad siis rääkisid. Ja see on see staap. Ja võt see on see, kus need valjuhääldid on peal ja siis see auto sõidab niimoodi vaikselt ja teeb propaganda. Aga templi juurde tagasi minnes, et see oli jällegi, kui sa lähed sinna, sa oled eestlane ja siis on üks soomlane, siis me olime sellised tohutud külalised seal templis alati, et see võeti alati sellise tohutu heldimusega vastu, et te olete nii tublid, et te siin käite, et kuidas te viitsite siin käia. Aga see oli selles mõttes väga õpetlik lihtsalt, et kuidas need inimesed, see nende kogudus ongi lihtsalt, et selle templi ümbruskonna inimesed käivad seal, aitavad seal ja teevad seal süüa ja selline tõsine kogudus, see ei ole nagu midagi usubaasil. Sest ma mäletan hästi, üks vene tüdruk oli ka mul ülikoolis, kes kuulis sellest, et ma käin niimoodi, et ma tahaks ka tulla. Ja siis ma ütlesin, et nüüd ma jälle lähen, et kas sa tuled? Tead, ma ikka ei julge tulla. Ma kannan kogu aeg risti, keti otsast seda risti, et see vist ei ole ikka õige asi, kui ma tulen ikkagi ristiga nagu Buda templisse. Ja siis ma rääkisin selle preessile ka, et mu sõbranna ikkagi ei tulnud ja miks ta ei tulnud, et meil on siin kõik teretulnud, et meil on siin nagu 150 000 mingisugust jumalust, et siis võtate oma jumaluse kaasa lihtsalt, mis siis, et ta hüüdnimi on ainujumal, võite ju teda siin austada siin meie templis. Selline, et tema nagu ei saanud üldse aru, et milles probleem ja seal tõesti seda nagu niisugust meie mõistes usuvärki ei olnud üldse, et see on pigem selline elustiil ja filosoofia ja siis õpid ja vaatad, et kuidas vanasti mõeldi. See oli selles mõttes väga lahe. Ja siis see preester ka muidugi eelitas meid sellega, et tema nautis jälle seda, et temal on mingid väliskülalised. Ja siis ta tundis ennast palju vabamalt, kui ta sai sealt templist välja, sest templist ta peab ikka väga nagu respektaavel mingi preester olema. Templist väljas, siis ta käis meil, näitas Tokyot ja viis meid restoranidesse ja võttis õlut meiega ja kõik hoopis teissugune kui templis. Ja siis ta oli hoopis nagu täiesti nagu tavainimene ja nautis seda elu, mida meie siis omakorda talle pakkusime, et me oleme temaga kaasas seal kuskil restoranis, kus ta saab ennast vabamalt tunda ja siis panime suvalisemad riided ka selga, mida rikkusin selle eest. Siin läks nässu. Ja siis juhtusid ka sellised asjad, mis see preester nagu väga pani imeks, et ta ei oleks iial arvanud, et ta satub immigratsiooniametisse. Sest ma kuidagi olin unustanud oma selle elamisloa kaardi uuendamata. Ja siis, et seda uuendada, ma pidin minema immigratsiooniametisse ja siis samal ajal ma helistasin preestrile, ma tulen, aga ma käin sealt läbi ja ma arvasin, kõik on nii lihtne, ma ütlen, et ma olen siin ja nüüd uuendage ära. Aga siis mind seal natuke vaadati nagu väga kahtlast elementi, et äkki siis ma olen kurjategija või ma ei tea. Nii et ma pidin sinna jääma. Ja siis ma helistasin preestrile, ma jäin hiljaks, et ma olen siin kinni praegu, et ma ei saa tulla. Siis ta tuli ise sinna ja siis
jällegi see vaatepilt, et mingisugune blond tšikk ja siis mingi preester seal istub nagu kukkunud, ootavad kuskil järjekorras. Ja siis me nägime kogu seda, ma ei olnud varem näinud ega mõelnudki selle peale kogu seda immigratsiooniprobleemi, et kuidas need fake abielud, et noh, küsitakse seal teiste inimeste käest, et noh, et mis värvi su mehe rahakott on ja mis filme te õhtuti vaatate ja noh, kas on päris abielu või ei ole. Ja see preester ka pööritas sinna, et mis kogemused ma saan siin nende välismaalastega, et ma ei oleks iial teadnud, et Jaapanis kõik toimub niimoodi. Nii et kuidas see muidu nagu, mulle praegu tundub, et välismaalasena sa olid väga populaarne seal, aga kas oli ka siis nii, et sul iga õhtu oli külla kutseid, oli 10 tükki, et pidid nagu valima või? Ei, sa pidid ikkagi oma nagu siukse mingid asjad leidma, et noh, mul oli see tempel, mul oli see inglise keel ja mul oli see parteitöö. Aga niimoodi, ma arvan, et see on laiemalt, et see pole Aasia probleem ega Jaapani probleem, vaid üldiselt, kui sa näiteks üliõpilane oled, kas või mingid välismaalased Eestis, et siis see kohalike ring on ikkagi suhteliselt suletud. Et sul on raskem saada sõpru jaapanlaste hulgas või siin siis eestlaste hulgas, sest meil on omad mingid sõbrad ja ma tean, et see mingi välismaalane, kes siia tuleb, et ta läheb 3 aasta pärast või 8 aasta pärast, ta läheb minema. Ja ma nagu ei viitsi panustada sellesse sõprusesse nii väga. Ja samamoodi ma arvan, et jaapanlased vaatasid seal keeleprobleem sinna juurde, et see suhtlus, kõik need küllakutsed olid ülikooli sees ikkagi välismaalaste, et seesama soomlane, siis seal olid mingisugused ameeriklased ja mingid latiinod ja seal nagu elu käis. Ja neid päris jaapanlastest tuttavaid, kellega nüüd ma olen kaotanud juba selle kontakti nende üliõpilastega, aga mõneks ajaks jäid, ütleme aastaks või paariks pärast, oli 2 umbes. Et ei saa sellist sõprussuhet ja ma arvan, et see ei ole, ma arvan, et see just ongi see, et sul on omad sõbrad olemas, kui sa oled kohalik ja kõik võõras on võõras ja sa võid käia karaoket laulmas, aga ei viitsi nagu päriselt sõbraks saada või kuidagi väga lähedaseks saada. Keegi seal siia Eestisse küll ei tahtnud tulla väga pärast? Mul käis üks, keda ma ka õpetasin, kes oli mu inglise keele õpilane. See oli hull, see tahtis kohe Eestisse jääda. See arvas, et ta saab kohe oma mingisuguse Jaapani haridusega siin minna ülikooli õppejõuks ja ma ei tea, mis kõik plaanid tal olid. Aga mis temast mul on kõige rohkem meeles, et mina olin Jaapanis, kui tema käis Eestis. Ja siis ta tuleb tagasi ja ütleb, et eestlased on väga laisad. Mis mõttes on? Kuidas nii meie luterlased, me ainult tööd teeme? Miks sa nii arvad? Siis tuleb välja, et ta käis siin Tallinnas ja siis sõitis bussiga Tartusse ja mida ta näeb? Lihtsalt mets ja mitte midagi muud, keegi ei hari põldu, kõik on üles harimata. Et nendel on see, et 80% maast on mägine, kus nad ei saa midagi harida, kus ei saa elada ja siis need ääred, mereääred nii-öelda. Seal siis iga maa on kohutavalt kallis. Ja kõik, kus sa saad, siis sa seda harid nii palju, kui sul on võimalik või siis on sul mingi linn seal ees. Et nii kui linn lõpeb, siis on põllud. Ja tema seda ei näinud, et kus teil need põllud siis on, et kui inimesed lihtsalt midagi teete, keegi ei tööta. Et see oli nagu selline šokk minu, mis mõttes laisad, me lihtsalt ei pane oma tee äärde põldusi. Ja see kontseptsiooni vahe, et mis maksab ja kui palju sul maad on, et see ruumitaju on üldiselt hoopis ka erinev. Näiteks see ülikool, kus ma õppisin, ta on Tokyost natuke rohkem kui 50 kilomeetrit väljas. Ta on kunstlikult loodud linn. Sealt võetigi Tokyost ühest ülikoolist mingi osa, viidi sinna, Tsukuba on selle koha nimi, otsiti välja, mis on nagu looduslikult kõige kindlam koht, kus ei ole mingit vulkaane ja mingit tsunamisid, mingid maavärinaid nii palju ja et kus saaks ehitada nagu tohutu ülikool ja tohutud uurimiskeskused. Ja see ongi väga kõva ülikool ja ma ei tea, kui palju nendel juba Nobeli preemiaid on. Seal ongi hästi suured nagu tehnoloogia ja arstiteadus ja mingid uurimiskeskused. Ja siis viidi see ülikooli tükk sinna,
üliõpilased ja professorid ja ehitati linn sinna ümber ja see linn siis praegu ongi niisugused üsna suured aiad, tänavad on ehitatud, kunstlik linn, et ei ole niimoodi tava Jaapani niisugused kitsikud tänavad. Ja sellest hoolimata, et kui sa seal liigud, sul on tohutult ruumi, see kõnnitee seal keskel, niisugune pargi ala ja sul on laiad kõnniteed, siis see jaapanlane tuleb ikkagi siit läbi, kui ta mulle vastu tuleb, mine mingi meetri et eestlase see ruumitaju on hoopis suurem ja nendel on see väike ja sellest lähtuvalt on ka väga palju selliseid kontseptuaalseid erinevusi selles, kuidas me vaatame mingisuguse, ma ei tea, põllu harimisele või linna planeerimisele. Kuidas sa ole valge inimene ja suured silmad on selline ideaal või pigem mida vaadatakse hästi, kuidas on sellist tõmmuma nahaga inimestesse mõjutakse? Oleneb, kui tõmmu see nahk on. Et ma arvan, latiinod on täiesti okei, aga mustade suhtes on, ma arvan, nad on üsna kinnised. Et sa pead olema väga hea, umbes kui Obama läheb, siis tal ei ole probleemi, aga üliõpilased on ikkagi, ma ei tea, et ma arvan, et seal on diskrimineerimist vähemalt samal tasemel kui Eestis. Loodan, et Eesti on kosmopoliitne, aga siin me näeme meedias igal pool mingid õuduslugusid. Nii et seal, ma arvan, et seal tekib mingisugune selline vahe, aga kõige rohkem, musti on ka vähe tegelikult seal, kõige rohkem on ikkagi see asiaadi nägu versus lääne nägu, et sealt tuleb hästi suur vahe. Asjast sai kõvasti metsa pandud, et pärast sai nagu teada, et nüüd ma kolistasin seda ämbrit päris kõvasti. Ma kolistasin endale väga kahjulikult selles mõttes, et mul juhtus ülikoolis kõigepealt veel selline, nad on nii nagu väga vähe katsetajad, väga kinnised, väga traditsioonilised, mitte mingit riski ei taheta võtta, keegi vastutust ei taha võtta. Et kui ma oma töö valmis sain, siis oli tähtaeg, millal pidin ta esitama, viin sinna kontorisse siis oma töö. Ja nagu ikka lääne teadustöödel, et sul on nagu suur pealkiri, siis koolon ja siis on alapealkiri. Et mingisugune Jaapani poliitiline ideoloogia ja siis alapealkiri on mingi kõnede, mingi võrdlus või lähtuvalt nendest kõnedest. Ja kui ma olin ära täitnud need paberid, siis ma panin sinna kooloni ja selle alapealkirja. Kui ma viin selle paberi või selle paganama töö sinna, siis seal ei ole, seal on nagu fondiga tehtud, et suur pealkiri, väike pealkiri. See ei ole see sama töö, mis on kirjas, et see ei sobi, tulge järgmine aasta uuesti. Mis asja, et kuidas ei sobi, et mis viga on, et mis on probleem? Vaadake, need pealkirjad ei kattu. Kattuvad ju, on ju sama pealkiri. Ei ole sama pealkiri, vaadake täpsemalt, ei kattu. Koolon on puudu siin. Ja siis ma võtan pastaka ja teen sinna kooloni ja siis sobis. Et oleks lihtsalt läinud ära ja kõik. Aga see oli see väike asi, see on see ämber. Ämber oli selles, et kui ma oma tööd veel viimistlesin, siis mu juhend oli hästi joviaalne, tal oli hästi palju välistudengeid ja kõik oli väga hea, aga ta ei viitsinud lugeda ja ta ei viitsinud juhendada. Ja siis ta andis oma mingisugusele kolleegile mu töö lugeda ja see kolleeg oli väga tõsine. Ta kirjutas 8 lehekülge mulle nagu retsensiooni, et need asjad siin ja need asjad. Ma olin super õnnelik, et ta seda tegi, sest keegi vähemalt luges ja andis mulle mingit tagasisidet. Ja ma vist 3 kuud nagu tegin seda ümber, ma tegin tõsiselt palju nagu vastavalt sellele juhendusele siis. Aga ma olen ikkagi doktorant ja ma pean mingid asjad ma ei võtnud sisse, sest olid mingisugused muud arusaamad või midagi, mis ma jäin endale kindlaks, mingi 2-3 punkti. Ja siis ma vastasin sellele professorile, et super hea meel ja kõik niimoodi väga viisakalt. Aga et siin punktis ma ei teinud seda parandust sisse, kuna ma arvan seda ja siis põhjendasin pikalt, miks ma ei teinud. Ja nii see läks. Ja siis toimub selline proovi kaitsmine, mis tegelikult ongi kaitsmine, aga sul lihtsalt öeldakse, et see on proovi ja siis see päris kaitsmine, siis see on juba kõik kokku lepitud ja tehtud.
ja seal proovi kaitsmisel see professor läks nii endast välja. Ta tuli juba sinna näost punane, lõkendav niimoodi ja ma ei saanud üldse aru, mis asja, et noh, mina olin nagu nii positiivne tema suhtes, et ta vähemalt luges ja andis tagasi. Ja siis ta tõusis püsti ja räuskles, sest noh, see, et mingisugune tudeng ei vii sisse seda, mida mina olen öelnud, see ei ole aktsepteeritav, mis siis, et ma olen doktorant. Et kui sa siin Eestis või ma ei tea, USA-s sa ei saaks läbigi, kui sa ei vaidleks ja ei kaitseks oma punkte. Aga seal sa ei saa seda teha. Kui õppejõud ütleb, mis siis, et sa oled doktori tasemel, siis sa teed selle ära kogu lugu. Ja siis ma ei saanud kaitsmisele, ma pidin aasta aega veel seal olema. Nii et see oli nagu selline, et ma olen siin nii kaua olnud, ma oleks pidanud ju aduma seda ometi. Aga ei adunud jah. Need pildid muuseas on jah, siis seesama kontor ja see on siis seal partei see on selle praeguse välisministri ohvris nii-öelda. Näete seda. Aga ma ei tea, on veel küsimusi? On küll. Tulles tagasi selle usuteema juurde, siis budismi teadupärast ei ole Jaapanis vallavus. Kuidas nende vestlus edasi on? Ei no seal ongi, et nendel on, kui sa sünnid, siis su sünd pühitsetakse Shinto riituste kohaselt. Kui sa abiellud, siis kõik tahavad valget kleiti kanda ja loori ja siis sa oled seal kabelis ja siis sul on kristlik mingisugune laulatus. No. Kuivõrd on, ma ei ole käinud, ma ei tea. Kui sa sured, siis sind maetakse budistlike kommete järgi. Et seal ei ole sellist ühte nagu meil, et nüüd kas sa oled õigeusus või sa oled katoliiklane või protestant. Et seal see käib vabalt niimoodi, et seal on mingisugused toimetused seotud mingisuguse elusündmusega. Ja muidugi osad on mingid äärmuslased ja on igasugust rahvast. Aga selline valdav osa ühiskonnast tegelikult võtab osa nendest templite elust, aga see ei tähenda, et nad kuidagi oleks mingid usklikud seal templis. Et see on lihtsalt nende elu igapäevane osa. Nad käivad seal templis ja siis nad käivad kuskil mujal, mingis pühakojas ja siis käivad mujal, et see on kõik kombineeritud niimoodi. Mis on kõige olulisemad pühad? On see aastavahetus siis, mida tähistatakse? Aastavahetus on nagu meil jõulud. Jõulud nendel on sisse imporditud püha ja see on selline praasnik, selline mingisugused, see on selline jah. Siis aastavahetus on nendel väga traditsiooniline, väga vaikne, on perekonna nagu perekeskne püha, nad käivad ka templis oma mingit magusat riisiviina joomas, mis on spetsiaalne mingisugune uue aasta puhul tehtud. Ja siis minnakse tagasi oma koju ja see on väga vaikne ja väga tähtis. Siis mis on veel tähtis? Muidugi see Golden Week, mis on mai esimene nädal, kus on hästi palju tähtpäevi järjest niimoodi, et nendel on siis aastas ainuke vabadusaeg, kõigil korraga on puhkus, kõik reisivad siis linnast välja, kõik on umbes ja siis, kui see Golden Week lõpeb, siis kõik reisivad linna tagasi ja on umbes kõik. Aga see on hästi absurdne, aga see on nende jaoks väga tähtis, sest see on ainuke puhkus. Siis budistlikus kalendris on veel august on hästi tähtis püha, kus nad on ka võtavad sellist mõtlemisaega ja käivad templides rohkem. August on veel selles mõttes, nad on hästi väsinud, kuna see on väga palav, kui Tokyost rääkides. Siis nad armastavad teha augustis õudusfilmi festivale, kuna siis sa vaatad õudusfilmi ja sul tekib kananahk ihule ja siis sulle natuke tunne nagu oleks külm. Mis pühad nendel veel siis on? No, nendel on veel muidugi see valentiinipäev on teine tohutu kommerts, mis on saanud hoopis omaette mingisuguse nagu
sümboli seal valentiinipäeval, siis kõik naised ostavad kõikidele meestuttavatele kommi. Tihti kaubanduskeskustes avatakse, ütleme, meil Stockmannis terve see 5. korrus läheks šokolaadikorruseks, sest kõik mingid šokolaadifirmad tuleksid oma ekstra mingite šokolaadidega välja. Kõlab õiglaselt. Ja siis kõik oma meest töökaaslased, et sa ei saa niimoodi, et sa ei anna ühele töökaaslasele, kellega sa palju nagu, koos töötad, et sa ei anna talle seda šokolaadi, see on nagu halb märk. Aga siis millal see oli, mida nimetatakse White Day? Täpselt 6 aega hiljem 14. märts. Aha, ja siis peavad kõik need mehed sul tagasi andma selle šokolaadiga ja omakorda. Seal ei ole seda lille ja mingit, et sinu Valentine ja keegi ei tea, kes see sulle kaardi saada, et see on ikka niimoodi sulle mulle. Ja tohutu šokolaadipidu on meil. Aga ühiskonnas siis meeste ja naiste omavahelised suhted, mitte eurooplane, asiaat, vaid just nimelt mehed-naised ühiskonnas, positsioonid, läbisaamised, hierarhiad? Hierarhiat on küllaga, aga mõlemat pidi. Et eks Jaapan muutub moodsamaks, aga sel ajal, kui mina seal olin, siis see oli täiesti veel kehtiv. Et naine valitses kodus ja mees valitses väljaspool kodu. Nii et see tulenes muidugi sellest, kui palju inimesi olid tööl nendes suurtes korporatsioonides, kus sul tõesti sa laekud koju kell 11, sa oled enamasti purjakil ja siis naine küsib, et kas sa tahad vanni või tahad süüa ja siis sa seda otsustad ja siis sa magad. Et sükest ja see oli nii nende suurkorporatsioonis, see oli nii normaalne, et sa ei lähe kell 5 koju, vaid su elu oli ikkagi firmas ja su perekond oli firmas. Samal ajal naine siis oli kodus, ta ei saa tööl käia, kuna sa pead laste eest hoolitsema, nii et professionaalselt naised, see on traditsiooniline, see tekib väikseid firmasid ja kõik natuke muutub, traditsiooniliselt, kui sa abiellusid, siis sa praktiliselt juba jäid koju, et su see professionaalne elu enam ei jätkunud. Siis sa olid kodus, sa hoolitsid kodu eest, sa hoolitsid laste eest, sa tegid süüa ja kui lapsed said piisavalt suureks, siis sa võisid minna kuhugi kaubanduskeskusesse mingiks kassapidajaks või kuhugi midagi tegema, aga sa ei läinud oma tööle enam tagasi ja ma arvan, see on üsna valdav veel siiamaani, et sa ei lähe lihtsalt oma tööle tagasi, sa oled nüüd kodune ja kogu lugu. Mis omakorda tähendab seda, tihtipeale sellest räägiti, et kui see mees siis, kes ei ole kodus olnud, kes ei ole kodusesse eluolusse muuga panustanud kui rahaga, ei ole laste eest hoolitsenud midagi. Kui see siis kaotab töö, siis on üldine arusaam, et tal ei ole isegi õigus koju minna. Et räägitakse nendest inimestest, kes seal valgete sokkidega silla all elavad, et nad siis otsivad nii kaua omal uue töö, sest nad ei anna raha koju, sest nad ei tohi koju minna. Ma arvan, see on üsna äärmuslik. Aga et on sellist mõtteviisi on seal olnud. Nüüd see, et naine on kodus, siis naise käes on ka rahakott. Mees tuleb, teenib raha, annab oma palga. Nüüd on küsimus, kui palju ta seda palka deklareerib oma naisele, et kas ta annab kogu palga või ta jätab endale midagi varuks, ma ei tea, eks seal on perekonnas erinevad, aga see valdav arusaam, et mees siis annab kogu oma palga ja siis naine annab talle taskuraha igapäevaeluks. Ja kui sa oled mingisugusel positsioonil mees, siis sa pead ju oma gruppi seal töö juures, oma osakonda või bürood või midagi, sa pead välja tegema nendel. Ja siis on pidev see vaidlus, et kuule, et sa pead mul rohkem andma, sest ma ei saa need välja teha, aga mul ei ole sulle rohkem anda. Et kui palju, seda sa näed ka nendest mingitest draamadest, Jaapani draamadest, et kui palju siis naine annab sulle raha, kui palju sa jätad seda enda õllerahaks, palju sa siis välja teed, et kui palju sa siis kutsud neid oma töökaaslasi pärast õlut jooma. Et see on selline natuke äraspidine loogika nendel. Aga jah, et kodus ruulib naine ja väljaspool kodu, siis see naine on siuke vait. Traditsiooniliselt käib ka niimoodi poolsammu mehest tagapool, aga ikkagi ühiskond muutub moodsamaks, et see muutub kõik.
on see küsimus, kuna ma sain vastuse hierarhia osas teie küsimus. Mul on küsimus, mis rolli mängib ideoloogias ja ühiskonnas geid? Kunagi me teame, et teine teist maailmasõda geid oli kardi nagu silma vaadata ja oli nagu nii palju kui Jaapani inimesed lugenud. Kuidas praegu suhtakse geidrisse ühiskonna poolt, rahva poolt ja millist rolli ta mängib just nagu riigi valitsemise ja riigi ideoloogias? Mis kuvand temast luuakse? No kuvand on stabiilsus. Et kui sa lähed, kui sa ütled, kuni teise maailmasõja kaotuseni keiser oli jumalus. Ja seal on Tokyos on mingisugune konkreetne mingi galerii, kus on kõik pildid keisritest. Ja kuni sinnamaani olid need pildid maalitud niimoodi, et midagi kattis alati keisri nägu, sest sa ei tohtinud keisri otsa vaadata. Ja pildi peal ka ei olnud, et siis ta alati istus kuskil tooli peal baldahiini all ja siis nägu oli kaetud, siis maal oli ainult tema nagu kehast. Ja siis pärast teist maailmasõda siis tekkis see, et ta on tegelikult inimene, arusaam. Ja siis on nagu näod ka maalitud sinna. Aga tänapäeval ta on selline tohutu respekti allikas. See on õudselt kinnine süsteem, seal on ma ei tea, seal sosistatakse, mis riitusi seal tehakse, ma ei tea, kõik see shintoistlik taust, mis nagu keisrikojas valitseb, aga nagu rahvale ta on stabiilsuse nagu sümbol ja nad väga jälgivad seda sellist asja nagu Euroopas või eriti Britis, et mingid tabloidid ja mingisugused afäärid, see on välistatud, seda ei toimu mitte kunagi. Ja nendel on väga vähe pääsu tegelikult rahvani. Et nad käivad, nad lehvitavad, kui on keisri sünnipäev või mingi tähtpäev, siis on see galerii, kus on kaamerad väljas ja rahvas läheb, nad lehvitavad lihtsalt seal galeriis. Meedias, nendel on mingid kindlad juhtumid, kus nad saavad meediaga suhelda, et siukest igapäevast mingit see mikrofon nina all, seda ei toimu. Ja ma mäletan, millest see tekkis, tol ajal oli see, kui nüüd kohe keisriks saab kroonprints abiellus selle printsessi Masakoga, kes oli välisministeeriumis tööl ja tahtis nagu karjääri teha ja siis ta oli sunnitud abielluma, teda tegelikult üsna nagu karmilt sunniti selleks, ta väga ei tahtnud väidetavalt. Ja see oli kogu aeg see, et Masako on haige ja ta ei saa ja kogu aeg mingid probleemid ja siis tal ei sündinud last ja seda probleemi oli hästi palju. Ja siis kuskil meedias see poeg number 2 kuidagi mainis seda. Ja sellest oli selline skandaal. Ja et kuidas ta julges seda teha, mis. Ja siis läks mitu kuud mööda, kuni tuli järgmine võimalus keisrikojal meediaga suhelda, kus siis tulevane keiser, Masako mees, siis omakorda mainis seda ja nagu andis vastuse või kuidagi nagu väga ülimalt peenelt, nagu väga rahulikult väljendatud, aga vastas sellele, siis oli omakorda skandaal, et issand jumal, et nad on riius ja mis nüüd saab. Et minu jaoks see tundus, mis asja, et ta pidi kuu aega ootama, et nagu omakorda vastust anda ja siis ta ütleb midagi äärmiselt leebet. Ja siis inimesed saavad aru, et siin on mingi tohutu võbelus. Et see on tohutult kinnine süsteem ja hästi selline valvsalt nagu hoitud süsteem ja kohutavalt kulukas, ma arvan. Aga poliitiliselt nad ei mängi mingit rolli. Et keiser ei otsusta mitte midagi, ta käib alati parlamendi seal neid istungeid avamas. Aga ta on palju vähem poliitiliselt aktiivne kui meie president näiteks. Meil on president on ikka päevapoliitikas, ma ütlen, et seal seda ei ole. Ta on väga sümboolne. Seoses keisriga sa mainisid ka, et tema oli teise maailmasõja nagu väga tegija, et pärast seda mitte, et siin tuleb nagu, ma olen hea koht, kus ma saan oma küsimuse ära küsida. Et teadupoolest on Jaapan siiamaani teisest maailmasõjast, nad ei ole Venemaaga veel rahulepikut teinud, et mul tegelikult seda seoses ongi nagu 2 küsimust. Palju nagu jaapanlased ise sellele nagu üldse rõhku panevad või pööravad, kas nende jaoks on nagu mingisugune oluline sündmus või ei ole, räägitakse sellest, ei räägita. Ja teine küsimus, nüüd on suhteliselt hiljuti on meedias, vähemalt läänemeedias, ma ei tea, kas Jaapanis on niimoodi tulnud esile see, et võimalik, et Venemaa ikkagi sõlmib Jaapaniga rahu ja tagastab sellest 4 saarest need 2 kivihunnikud.
et ma ei tea, kas sa oled nagu pööranud Jaapani meediale ka tähelepanu, kas Jaapanis ka sellise pilguga nagu vaadatakse, et see võib tõesti võimalik olla või see on mingi lääne meedia mull lihtsalt? No tol ajal sellest ei, jaapanlased, see ei olnud teema Jaapani ühiskonnas ja noh, see LDP, kus ma töötasin, nendel oli täiesti selge poliitika, et 4 saart või mitte midagi ja kui 4 saart on tagastatud, siis me hakkame rahulepingust rääkima. Ja jaapanlasi nagu ei huvita see teema, et kõik seal klapib, mingid omavahelised, mingid kalanduslepingud on tehtud venelastega, need toimivad, nad saavad kala püüda ja noh, seal ei ole nagu jaapanlasi või noh, see ei olnud üldse huviorbiidis ja see oli otsustatud, et noh, ja venelased ei tundu neile üldse omased. Ma just enne rääkisin, et eestlased ja jaapanlased on selles mõttes väga sarnased, selline sarnane emotsionaalne kuidagi siuke, mingi siuke kinnisus või midagi ja venelased on nende jaoks väga võõrad oma siukse temperamendiga ja tohutu siukse, et nad suhtuvad üldiselt minu meelest venelastes väga ettevaatlikult. Teiseks teema ei puuduta palju inimesi, see ei huvita neid ja siis olid just need näiteks Yukose ülevõtmine ja sellised sündmused, mis nagu Jaapani äri õudselt ehmatasid ja saavad aru, et noh, et Venemaale äri tegema minna ikka ei tasu, et noh, see on ettearvamatu maa ja nendel puudub see riskivalmidus, nad on väga vähe tahavad riske võtta. Ja eriti kuna rahulepingut ka ei ole, siis riik ka ei saa midagi tagada ja siis lähevad ainult väga suured firmad, noh mingid Mitsubishid või midagi seal toimetavad. Ja siukest, et noh, hakkab nüüd Venemaaga äri tegema, seda nõudlust ka ei ole, et noh, see on siuke tundmatu maa ja kahtlane. Nüüd need viimase aja arengud, see on olnud praeguse peaministri Shinzo Abe selline projekt. Ma näen, et seal ei ole majandusnõudlus, seal ei ole ühiskondlikku nõudlust, aga ta on selle võtnud enda südameasjaks teha. Sest ma arvan, et ta tahab lihtsalt ajalukku minna, et noh, midagi ära teha. Mõtle, mina olen see, kes sõlmis siis lõpuks selle rahulepingu. Et see on üks põhjendus, miks ta seda ajab. Ja noh, mis tema räägib, on see, et inimesed saavad vanemaks ja muidu kogu see aeg lähebki käest ära ja siis on liiga hilja seda juba ajada. Et noh, et praegu on see viimane hetk neid saari tagasi saada, muidu me ei saa midagi. Ja ma arvan, et kolmandaks, mis ka mängib rolli, et kui te üldiselt Jaapani välispoliitikat jälgite, siis need on väga Ameerika kesksed, väga sarnased Eestiga, sest Ameerika on ka nende jaoks nagu julgeoleku garantii olnud kogu aeg, pikemat aega kui meile muidugi. Aga nendel on alati olnud üks mingi poliitika, kus nad nagu teatraalselt erinevad Ameerikast, et nagu näidata, et noh, meil on siin oma poliitika tegelikult. Ja see on olnud näiteks mingisugused Birma küsimused, see on olnud suhted Lähis-Idaga, noh, sealt leiab mingisuguseid selliseid näiteid, mis on enne ka olnud ja ma arvan, et praegusel hetkel on see Venemaa, on see, kus noh, Ameerika ja Vene suhted on nagu nad on. Ja meie teeme eraldi poliitikat, meie tahame sõprust ajada siin. Aga noh, samal ajal nad ikkagi neid Ameerika ja Euroopa sanktsioone ju toetavad. Et selles mõttes nad teevad olulise asja ikkagi ameeriklastega koos, aga siis nad ütlevad, et me tahame ikkagi oma rahulepingut sõlmida. Ja sellest üha rohkem räägitakse nüüd, kuna Abe on võtnud selle enda asjaks, siis nad tekitavad mingid formaate, mingid kohtumisi. Abe ja Putin on kohtunud mingi ligi 25 korda nüüdseks, mul on vahepeal juba see sassi läinud see luge. 23 ma veel mäletan, ma ei tea, kas nad on vahepeal veel kohtunud. Et nad muudku kohtuvad, muudku arutavad, siis panevad paika mingeid uusi formaate, et nüüd on asevälisminister siin ja asevälisminister seal, kes peavad siis seda saarte teemat ajama. Nüüd nad ei aja, sest Venemaa ei ole huvitatud sellest, nad ei taha tegelikult midagi tagasi anda. Putin ei anna neid lihtsalt tagasi ja venelaste sõnumid on olnud nagu väga selged. Ja jaapanlased ignoreerivad seda täielikult, et noh, ma ei tea, mis lootus nendel sellega on. Et ma ei näe, et sealt tegelikult midagi välja tuleks, sest need tingimused... Ja nad kogu aeg kohtuvad.
aga siis Putin ütleb samamoodi, et meie tingimus on see, et teie need suhted ameeriklastega muutuvad kardinaalselt. Aga need ei saa muutuda kardinaalselt. See saatel on niigi veidike kübaratükk ju selles mõttes, et 4 saarest räägitakse, või tegelikult räägitakse neist 4 saarest ühest lõunapoolst ja number 4, mis Jaapani kultuuris on üldse hea number, et need tuleb kokku sellega, et siin on umbes 3 pisisaarte laidu juurde pandud, ei noh, see Habomai saarestik, seal ongi nagu väiksed saared, aga see, millal nad viitavad tagasi, et kunagi 56. aastal vist oli see mingisugune deklaratsioon, et me teeme pooleks, aga mis see pool tähendab, kas see tähendab 2 ja 2, mis siis, kust see piir siis läheb, kui me võtame geograafiliselt, siis need 2 saart, mida Jaapan nii-öelda saaks selle järgi tagasi, on väike protsent ainult kogu nendest sellest territooriumist, sest need on nii pisikesed lihtsalt. Või siis see, et see üks saar on tegelikult saarestik hoopis. Et seal on nii palju lahtisi küsimusi ja ma ei näe, et see oleks nende huvides lahendada, kuna nad ei saa järgi anda venelaste nõudmistele ja venelased jälle ei anna oma nõudmistes järele. Aga jah, et mis ma tahtsin vastuseks öelda, et see debatt on nagu palju rohkem käima läinud tänapäeval, kui see tol ajal oli. Sest Abe seda kogu aeg tõstatab ja Putin muudkui käib ja siis nad käivad ja jälle Kono käib seal ja ühesõnaga selline, sellest räägitakse rohkem, aga ma ei... Milline ühiskonnas nagu suhtumine selles on, et ma saan aru, et praegu on ikka jaapanlaste poolt või valitsuse poolt on nagu valmidus suuremat saare nagu loovutada või nende tagasisaamise nõudes siis loobuda, eks, aga kuidas ühiskonnale selle vaadatakse, et siin juba 75 aastast on kogu aeg meil seda nõutud ja nüüd, et jah, anname alla, et me ei taha neid. Ei, see ei meeldigi, kui see piirduks nende saartega, kui see olekski, et me anname need saared ära kõik, et siis me teeme rahulepingu ja siis tulevad mingid majanduslikud, mingisugused suhted, võib-olla see neelatakse alla, kuna see ei ole nagu nii, aga see ei piirdu nende saartega, seal on nii palju muid tingimusi juures, et ma ei näe, et Jaapani ühiskond seda vastu võtab väga hästi. Ja ma ei saa aru, miks Abe seda ajab, et see ei ole populaarne, seal ei ole mingit nõudlust seda teha. Aga see on legacy. Ometi jaapanlased on juba Sahharini LNG projektis. Äärihubid ka. Ei mingi, kuidas nad ikkagi midagi ajavad? Jaapanlased või? Jaapan. Ei eks nad ajavad, nad lepivad igasuguseid asju kokku. Ma arvan, päev hakkab üldse. Aga mul oli üks küsimus, et rääkime siin Venemaast, kui me teame Venemaa agressiivsest poliitikast ja Venemaa huvitatud saab ära, Venemaa on oma mäng, aga selle regiooni ilmselt kõige suurem mäng ikkagi on Hiina. Ja võrres Venemaa on ikkagi potentsiaali rohkem. Et kuidas siis Jaapan vaatab selles suunas, siis nagu geopoliitiliselt, sest see tegelikult on probleem Hiina ja laiemalt nii mõjusfäär, mida tegelikult see on võib-olla isegi veel sulle näidatud kui Venemaa. No kindlasti. Ma ütlen, kui mina seal olin aastatel 2000–2008 käisid aktiivsed läbirääkimised Põhja-Koreaga, kes arendas oma tuumaprogrammi. Jaapanit ei huvitanud Põhja-Korea, mis on nende seal tagahoovis. Neid huvitas ainult Hiina. Ja Hiina, kui sa loed nende strateegilisi dokumente, Hiina on see vaenlane number 1, nagu meie jaoks on Venemaa. Ja see on nende mõtteviisis täiesti kehtib praeguseni, ehkki jälle Abe administratsioon püüab seda leevendada, püüab teha head nägu, püüab nagu milleski kokku lepida, sest nad on palju rohkem sõltuvad kui näiteks meie Venemaas, sest nende majandussidemed on tohutud. Majanduslikult nad ei saa ühele ega teisele poole minna, sest nad peavad läbi saama. Aga kõik see, kui me vaatame Huawei teemat ja 5G ja Huawei, jaapanlased on ammu juba öelnud, et ei. Ja nad keelustavad Huawei, teevad musta nimekirja, et nad on nagu väga selgelt aru saanud, mis on Hiina oht, sest nad on seal piirkonnas. Jaapan, Taiwan, Austraalia, Uus-Meremaa, nende käest küsid Hiinat ja sealt tuleb seda teadmist. Kas Jaapan tulistab Taiwani? Ei. Et tund aega on läinud nagu lennult ja siin juba läheb jutu teemal Hiina peale.
muideks Monika just Välisministeeriumis tegelebki viimasel Hiinaga, nii et ma arvan, et kui kellelgi on siin huvi, siis võiks ta veel rääkida tund või 2 või 3 ka Hiina teemadel. Ma igaks juhuks täpsustan, et meil on Hiina laud, kes tegeleb nagu ametlikult Hiinaga, aga ma olen poliitika planeerimise osakonnas, mis vaatab nagu sellist pikka perspektiivi ja sellist pikka poliitikat. Nii, aga nagu see meie formaat on, et tunda aega sellist vestlust ja nüüd võiks siis minna edasi töösektsioonides, seal on laua peal väiksed suugisted ja praegu suur tänu Monikale, kui on veel huvilisi, siis saate kitsamas ringis vestlust jätkata. Aitäh, meie poolt.